y en todo su esplendor la cascada, el Saltillo O'Hiren Waterfall. Disfrútenla, es espectacular, vale la pena llegar porque es algo grandioso, hermoso. Vamos a bajar por aquí con cuidado de que no vayamos a caer y tomar todos los tipos fotográficos y se moja el verde. Aquí vamos, vean esta majestuosa cascada, miren esta hermosura, disfruten de este lugar. Aquí está para ustedes, en 360 grados, para que aprecien todo lo que hay en este lugar. Voy a llevarme unos minutitos para que ustedes la puedan disfrutar al máximo. Esperar que lleguen los demás caminantes y vamos a ubicarnos en el buen sitio para descansar en el lugar. Bueno, nos despedimos y disfrútenla. Bye.